Ibinigay kay Ramos. Ramos to make. 10 to shoot. Woo! Nagtalo niya. At nagtalo si... Nabola si... Binigay kay Ramos. Ramos, pumukula 3. Bang, bang, bang. Lapit. 10 to shoot. Ramos to make. Ramos to mira. Good for those by Ramos. Iya, inaar si Flora. Pastor Ramos. Ramos. 3. Ibinigay kay Ramos. At talagang hindi napigilan. Malakit. Binigay kay Gia. Gia. Binigay kay Ramos. Ramos ang kadanuan. Good ball ni Balakit. Balakit. Pastor Ramos. Ramos. Oh, nga. 70 foul. Ramos sa 3. Kuha na ni Ramos. Ramos pa rin. Tumiyaw. Yes, Roger Boys. By Ramos. Kila sa masasabi. Ramos. Tumiyaw sa likod. Yes, Roger Boys. Ramos. Charot. Ramos. 10 seconds. Ramos! Bibigyan! Bibigyan! Nanalo din, nanalo din.